Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv hais rau nej hais tias, yog hais tias nws tsis hlub koj lawm, sim neej no txhob muab nws nco rau koj lub siab, tsis txhob muab nws khaws tseg rau koj lub siab. Koj yuav tsum muab nws tso kom tawm mus zoo li tej mov qaub, yog koj ntuav tag lawm nws yeej muaj ib co tshiab los yus noj yus lub plab kem ntawd nws yeej yuav zoo tuaj no yog. Kuv qhia rau nej tias thaum uas koj tus txiv mus ua dog ua dig ntawd, txhob xav tias sim neej no npoos kaus li peb noj ib lub mov mas npoos kaus li peb nqos ib lub plai pob kws. Kuv qhia rau nej tsoom phooj ywg los sis tsoom niam tsev hais tias txoj kev no kuv twb taug txhab taug txhua lawm. Taug txaus txaus kawg lawm. Thaum ntej thaum yog koj cia li tuag li tus niam tsev no ces koj tsis tau los ua pauj ua ntxiv na. Koj tsis tau los ua pauj ua ntxiv rau yav tag dhau los mus na. Peb yuav tsum ua siab loj, peb yuav tsum ua siab dav hais tias zaum no koj tsis yuav kuv los kav liam. Kuv tsuas yog tag nqi ntawm koj xwb, tshuav lwm tug tsis tau tag nqi. Koj hais tias kuv tsis zoo los kav liam, kuv lees ev lub koob tsis zoo kav liam, hnub twg yog kuv tus hlub los hlub raug kuv lawm los yog kuv tseem tshuav ib txoj hmoo, kuv mam li hlub mus yav lawm tom ntej, hlub pauj hlub ntxiv rau thaum yav uas koj tsis hlub kuv xwb. Ua siab loj loj li no koj thiaj yog tus yeej, koj thiaj li yuav yog tus uas noj tau nyob tau, thiaj yog tus uas muaj ib daim tshiab thiaj xav mus hnav thiab. Yog koj khwv tau muaj nyiaj lawm koj xav mus ua koj lub ntsej muag kom zoo zoo, los yog mus ua koj tus plaub muag kom zoo zoo tuaj. Koj tsis yog ib tug me nyuam tub los yog me nyuam ntxhais thaum nyuam qhuav yug tsis tau zoo nkauj li ntawd, tiam sis mas peb lub neej nyob ntev mus peb yuav pom deb pom dav, yuav pom tus zoo tus phem, qhov zoo qhov phem peb yuav mus ntsib kom txhua. Thiab thaum yus mus ntsib tus hlub hlub yus, hais dab tsi los yus hais tias, o, kuv me poj niam, yav neej thaum es koj tus txiv tsis hlub koj los yog kuv tus poj niam tsis hlub kuv es ntshe yog wb daim ntawv tsis sib raug los yog tsis yog daim ntawv niam txiv xwb. Lub neej no es ntshe yuav yog lub ntuj tig koj rov qab los rau kuv no na yog. Ntshe yog tig koj rov qab los rau kuv es zaum no kuv thiaj li pom koj no na. Ces nej yuav ua siab loj loj hais tias, ua siab loj nyob, ua siab loj hais tias noj kom tsau hnav kom txaus, saib puas mus ntsib tug li no no na. Nej xav li ntawd nej thiaj nyob tau thiaj noj tau thiab no na. Thiaj nyob tau thiaj noj tau, ua dab tsi los thiaj ua tau, nej lub ntsej muag thiaj li yuav tshiab tuaj. Yuav ua siab loj loj siab dav dav hais tias koj txawm tsis mus yuav nws tiam sis mas nws hais ib lo lus zoo hais tias, koj niam, hnub no koj noj hmo lawm los tsis tau, tag kis no koj puas tau sawv los ua tshais no xwb ces twb zoo kawg los zoo koj lub siab mus ua noj, tsis tas hais tias yuav mus nyob ua si ua ib pawg, ib leeg nyob ib rab teb los ib leeg nyob ib rooj ntuj los hu xov tooj li no twb zoo kawg lawm. Peb cov niam tsev txhob xav hais tias, ua yog koj tus txiv tsis hlub koj ces koj yuav cia li mus noj tshuaj dai tuag kom tag koj lub neej txoj sia. Es thaum no koj tag lawm ces lawv tib tsum mov ces koj dhau plaws tom roob ces koj tus txiv coj kiag ib tug los los lawv yeej zoo siab tshaj plaws os. Ho yog koj tus niam, yog koj tus txiv tau mov li ntawd los koj tus niam coj kiag ib tug los los lawv yeej zoo siab lawm no na. Hais rau peb tsoom me niam tsev tias ua siab loj nyob kom txaus, noj kom txaus, hnav kom txhua. Txog thaum lawv muaj neeg pom koj zoo nkauj lawm, koj tug hlub uas nws tso koj pov tseg, koj tag nqi rau nws thiab nws tag nqi rau koj lawm, tsis pom koj zoo nkauj los tseem tshuav lwm tug tseem yuav pom thiab. Tshuav lwm tug lawv tseem pom koj zoo nkauj, pom koj txoj kev ua zoo. Koj hais ib lo lus zoo rau lawv hais tias, cas koj yuav mus kuv nco koj luaj xwb no los lawv coj mus nco ntsoov tag ib sim neej. Ho yog lawv hais ib lo lus tias koj niam sim neej no es cas kuv yuav nyiam koj ua luaj, yuav nco koj tag siab tag ntsws li no los, lo lus no yog ib lo lus txhawb txhawb rau koj lub siab thiab yog ib lo lus nco ntsoov tseg rau koj lub siab mus tag tiam. Tag tiam no thiaj rov qab los ua neeg los ntshe tseem nco ntsoov. Es kuv qhia rau nej hais tias peb ua niam tsev nyob, txhob tos koj tus hlub hais tias yuav hlub koj, tos koj tus hlub nyob ntawm koj ib sab ces tos tau lub ncaws taw thiab, tos tau lub nrig thiab tos tau lo lus cem. Koj tos thaum uas nws tsis yuav koj, koj tag nqi rau nws lawm, Lwm leej lwm tug mam li pom koj tseem muaj nuj nqis, pom koj tseem zoo nkauj, pom koj hais lus tseem mos dua no na yom. Ces qhov ntawd koj thiaj nyob tau. Kuv qhia rau nej hais tias txoj kev uas thaum lawv tsis tsim txom yus no es yus rov qab los muab xav dua tso. Ntuj, thaum no koj muab xav kiag tias, koj muab xav kiag tias ua cas yus ua neej nyob no ib puas yam tsav yus yog tus phem tag nrho. Koj khwv liaj khwv teb koj twb khwv tshaj plaws lawm los lawv tseem tias koj yog tus tsis zoo. Koj twb khwv tshaj plaws lawm los lawv tseem tsis tau pom koj txoj kev khwv. Qhov ntawm no, tus neeg no tseem yog tus tsis tau hlub koj, tseem yog tus neeg yuav tsim txom koj, yog tus neeg uas luag saib tsis taus koj xwb. Tseem tshuav tus uas luag saib tau koj, luag hlub tau koj, noj dab tsi luag tseem cev rau koj, koj ua tsis tau luag tseem pab koj no na yom. Hais rau peb tsoom me niam tsev tias nej txhob tu tu siab, yuav mus noj tshuaj dai tuag zoo li tus me niam tsev uas nyuam qhuav tuag no. Txaus tu siab tshaj plaws nws hais nws tej lus hais tias peb cov niam tub mus dai tuag, peb cov niam tub mus dai tuag lawm no na yom. Peb cov niam tub mus dai tuag es dai txoj hlua es muab ob tug me nyuam dai tuag los ob tug me nyuam thev tsis taus, ho muab ob tug me nyuam daws, es tus niam ho nws ho mus sim nws txoj es ho yuav mus dai. Ntuj, nws hais nws cov lus no mas txaus tu siab tshaj plaws, nws ob tug me nyuam hais tias, kuv niam, peb txhob dai tuag ces peb mus noj tshuaj xwb es peb thiaj li hnov qab. Kuv xav txog rau qhov ntawm no kuv tu siab tshaj plaws. Txaus tu siab tshaj plaws, txoj kev no kuv twb taug mus ib ntus lawm, kuv twb paub paub kawg. Kuv qhia rau koj tias, qhia rau peb tsoom me niam tsev sawv daws tias thaum zoo li no ces koj ris lub kawm, koj twb muaj ib txoj hlua ib raj riam rau hauv. Koj tias koj mus txog tom tej teb ntuj teb tag hmo los koj yeej xav tias zaum no mus ces yus mus dai tuag kiag no na yom. Cas koj nyiam mus nyob tsaus ntuj nti tom tej hav zoov ib tsam los koj muab koj tej me nyuam xaiv ib tug dhau ib tug. Yog koj tuag lawm no, koj cov me nyuam yuav ua cas nyob? Luag tej yuav tsis pub koj cov me nyuam noj. Ces koj xav xav koj rov qab los. Ntuj, thaum li no yog koj lub siab me me zoo li tus niam tsev no ces koj yeej tuag lawm. Tiam sis mas xav lub siab loj loj tias kav liam os. Thaum ntawd koj tau tus niam tsev kom tuag, kuv muab tus niam tsev kom cov lus coj xav mas txaus tu siab tshaj plaws na. Nej xav tias lub neej no luag cia muab yus tso plhuav tseg, luag cia khiav lawm, yus cia nyob tsis muaj nuj nqis dab tsi. Es thaum ntawd ko, thaum kuv li kuv xav tias, ntuj, yog kuv tuag kiag lawm, ntshe kuv yuav tshuav kuv tej me nyuam nyob txom nyem. Yog kuv tus txiv muab kuv nrauj kiag, ntshe luag dhau txoj kev, ntshe lawv dhau txoj kev, ntshe lawv yuav hais tias lub tsev ntawd yog niag poj niam lub xwb, luag yuav tsis hais txog yus tus txiv lub npe os. Thaum no ces kuv ruam ruam, ces kuv tseem xav tau ib zaj tswv yim ruaj ruaj li no na. Kuv thiaj los uv kuv tus txiv tau ob peb xyoos, los uv tau muaj 20 lub xyoo. Ua cas thaum ntawd koj mam xav txog li tias ntuj, ua cas thaum i kuv tsis txawj tso thaum i mus na? Yog kuv nrauj thaum i tso thaum i nim no ntshe kuv twb thaum ntxov ub, es kuv tseem hluas hluas es nws tsis yuav kuv lawm. Ntshe kuv yuav mus ntsib kuv tus hlub, ntshe kuv yuav mus ua ib lub neej kom zoo. Thaum ntawd ko es ua cas yav ntuj thaum uas koj tseem lub siab tsis tau nthuav ntxeev, koj lub siab tsis tau loj, koj lub siab tsis tau ciaj pob zeb, ces thaum ntawd ko koj thiaj xav yam tus me niam tsev no hais tias, tuag lawm los kav liam os, kuv ntxov tuag ntxov mus thawj thiab. Yav ntuj thaum i kuv yeej xav li ntawd thiab. Kuv yeej xav tias nyob los yeej tsis zoo ntxias dab tsi, txawm tsis tuag los lwm hnub yeej yuav tuag, yeej tsis muaj ib tug txawj plhis yuav. Kuv yeej xav li ntawd thiab. Tsoom me niam tsev, kuv yeej xav tias ntshe zaum no koj tsis tuag los lwm zaus koj yeej yuav tuag. Koj tsis tuag thaum hluas hluas los thaum laus koj yeej yuav tuag, yeej tsis muaj ib tug txawj plhis. Thaum ko kuv yeej xav li ntawd thiab. Tab sis kuv nyob, kuv nyob, kuv nyob tom qab no, ces txhua leej txhua tus los hais tias tsis yuav los kawm li os, tsis yuav los muab nrauj mus nyias nyob nyias. Kuv nyiam xav tias ntuj, yog tias luag muab yus nrauj kiag yus nyob qhov twg, ntshe lub zej lub zos yuav muab yus saib tsis tsim txiaj, ntshe luag yuav muab yus saib tsis raug nqi yuav. Ces tu tu siab kawg, ces nyiam xav tias tus niag neeg no tu siab luaj li no, yus yuav ua cas ua neeg nyob. Ces yus tu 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 siab ces yus quaj quaj kawg, quaj quaj koj me qhov muag dim tag. Koj tsoov ib vaj txhuv los vaj txhuv ntawd yog koj cov kua muag ntub tag xwb. Koj tsuav ib pawg zaub npua los pawg zaub npua ntawd yog koj cov kua muag tag nrho. Es koj tej pab me nyuam ces yeej noj yus koj lub kua muag tag nrho xwb os tsoom me niam tsev. Txij los koj ua ob peb xyoos li no ces koj lub siab loj tuaj, es ib tug hais ib los 10 tug hais 10 los. Luag tug ntxub ntxub koj luag tsis hais koj zoo, luag tug nyiam koj ces luag hais koj zoo. Luag tug tsis txawj xav ces luag cem tias koj phem, luag tug txawj xav ces luag hais tias koj zoo. Es koj yuav ua tib zoo ua siab loj loj hais tias txog hnub uas lawv tsis yuav koj lawm, txog hnub lawv tsis yuav koj lawm yeej muaj ib co txiv neej los saib koj yog neeg tsim txiaj, saib koj yog neeg rau nqi. Koj yeej mus ua ib tug niam tsev ruaj nreeg khov kho rau koj pab me nyuam. Tsis muaj ib tug txiv neej los hlub koj li los tshuav koj pab me nyuam tseem yuav hlub koj. Tej zaum tseem muaj ib tug txiv neej los hlub koj ces ntuj kuv me koj niam, twb yog txoj hmoo dab tsi es koj tus thaub los yog koj tus hlub ho muab koj nrauj rov qab los es kuv thiaj li pom koj. Es yus rov qab los ntsib yus tej me qub phooj qub ywg los yus yuav rov qab los ntsib yus tus uas tseem yuav hlub yus thiab. Nej ua siab loj loj li no na, es nej txhob xav hais tias sim neej no yog kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm ces lub ntiaj teb no tsis muaj txiv neej lawm, txhob xav li ntawd na. Xav hais tias yog sim neej no koj tsis hlub kuv lawm los yog kuv tag nqi rau koj xwb, tshuav lwm tug kuv tseem muaj nqi thiab no na yog. Tshuav lwm tug kuv tseem yuav muaj nqi thiab, lwm tug tseem yuav tsim txiaj thiab no na. Ces kuv qhia rau nej tsoom phooj ywg hais tias tu tu siab kawg li. Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv me ntxawm Muas yuav los tham ob peb nqe lus tseem ceeb twb yog hnub no kuv pom ib qho xov xwm muaj ib tug poj niam ces nws tau muab nws pab me nyuam lom thiab nws tau tag sim neej tau ncaim lub ntiaj teb vim yog nws tus txiv tau mus tham hluas nkauj no na yog. Ces kuv yuav los muab tham ib qho lus tseem tseem ceeb rau peb tsoom me niam tsev sawv daws mloog. Yog nej leej twg tau xav paub ib qho tseeb tiag es xav taug txoj kev ntawd thiab los yog nej tsis xav taug thiab, nej los mloog kuv ntxawm Muas ob peb nqe lus ntawm no tham kom tag rau peb cov niam tsev sawv daws tau mloog thiab los. Yog leej twg tsis xav mloog no los kav liam, tiam sis mas kuv thov tseem ceeb hais tias nej los nrog kuv mloog thiab los nrog kuv tham thiab saib yog tim peb cov niam tsev tshaj dua los yog tim cov txiv tsev tshaj dua. Kuv hais rau peb tsoom me niam tsev tias qhov ntawm uas tus niam hluas los yog tus niam tsev uas nws tau tag sim neej lub neej txoj sia tseem ceeb tshaj twb yog nws muab nws lub neej saib loj tshaj lawm. Nws muab nws tus txiv hlub dhau lawm. Nws muab nws tus txiv hlub dhau lawm ces nws xav tias lub ntiaj teb no tsis muaj txiv neej hlub yus zoo li tug qub lawm na yog. Nws thiaj li tau tag lub neej xwb os. Thiab qhov tseem ceeb nws tias nws laj laj uv kawg no na, yuav ua cas uv ib xyoos ib xyoos ib hnub npaum li uas ib hlis, ib hlis npaum li ib xyoos lawm, tsis pom qab ua neej nyob. Kuv mloog nws cov lus tag txaus tu siab tshaj plaws li. Hmo no kuv ntxawm Muas thiaj li los muaj ib qho sij hawm yuav los tham ib co lus saib cas tu siab luaj li no yog. Tseem ceeb tshaj no yuav hais rau peb tsoom me niam tsev tias nej ua siab loj, pom tus me niam tsev no ua li lawm los nej ua siab loj loj kawg na. peb cov niam tsev tseem nyob rau lub ntuj qab plab no. Xav tias cov uas tseem lub tswv yim tsawg tsawg ces thiaj li tau mus noj tshuaj dai tuag li ntawd thiab. Cov nej peb yuav tsum tau ua peb lub siab loj, peb tsis txhob tuag, txiv neej twb tsis yog tag rau peb tus txiv xwb, txiv neej tshuav coob coob kawg yom. Yog hais tias koj tseem xav yuav ib tug txiv tsev tsim txiaj los hlub koj los koj yeej ua ib tug niam tsev tsim txiaj, nws yeej muaj coob kawg yus los hlub koj. Txhob tag kev cia siab tias yus ntshe lub ntiaj teb no ntshe tsis muaj ib tug txiv tsev zoo li yus tus lawm. Qhov ntawm no yog ntawm peb xav hauv peb lub siab xwb. Yus xav hauv yus lub siab, lub siab me me ces thiaj xav li ntawd xwb. Lawv muaj ib co tos vim li cas lawv ho tuag tsis taus? Lawv muaj ib co tos lawv tuag tsis taus vim yog lawv tus txiv tsev tsis tsim txiaj tsis hlub lawv los lawv hlub koj, hlub koj tus kheej dua. Koj tus kheej koj muab hlub tshaj plaws ntawm koj tus txiv tsev na. Lawv muaj ib co tos lawv hais tias tus txiv tsev txawm yuav mus ua nyuj tuag khais ntsoog, txawm yuav mus deev hluas nkauj ntau ntuj ntau teb tsheej niag tsheej xyoo tsis los tsev los lawv tseem nyob tau thiab lawv tseem noj tau lawv haus tau. Vim yog lawv lub siab loj lub siab dav hais tias kuv tus txiv tsis hlub kuv lawm los txiv neej twb tsis tag rau nws, txiv neej tseem tshuav coob coob kawg. Zaum no koj tsis hlub kuv los kav liam, koj thov koj pab muab kuv nrauj tso, lwm zaug kuv mus nrhiav kuv dua ib lub neej ua, yog tias kuv muaj txoj hmoo zoo, mus ntsib tau tus txiv tsev zoo zoo lawm tseem yuav hlub kuv rau yav tom ntej. Yog hais tias koj ua tib zoo xav zoo hauv koj lub siab. Sim neej no hais rau tias txiv neej nws tsis yog tag tus phem, nws yeej 90 yog tus phem, 95 yog tus phem, tseem tshuav tsib tug yog cov zoo thiab no mas yog. Tej thaum nws yog 70 yog tus phem, tsis tshuav 30 yog tus zoo. Ces peb yuav tsum tau ua siab loj loj hais tias sim neej no nyob ntxiv mus, noj ntxiv thiab hnav ntxiv thiab hau kom txaus thiab no no yog. Zoo li ob xyoos no khaub ncaws muaj zoo los hnav, me khau muaj zoo los rau, lawv tseem mus ua di ncauj liab plaim, tseem mus tha ntsej tha muag kom zoo nkauj tshaj tuaj. Koj txhob muab koj txoj sia coj los txov li ntawd. Tsis zoo lawm yog yus tus txiv thiab yus tsis zoo lawm tshuav lwm tus tseem zoo kawg. Poj niam los tseem tshuav coob coob tus zoo, txiv neej tshuav coob coob tus zoo. Peb mam li mus hlub peb tus kheej dua, peb muab peb tus kheej saib rau nqi dua, peb mam li los hlub peb tus kheej mus. Yog hais tias yus tus txiv, koj tus txiv tsis hlub koj lawm, ua ib siab muab nws nrauj mus, tej thaum koj yog tug tag nqi rau nws xwb, tshuav lwm tug koj tseem yuav tshuav nqi rau lawv no yog. Koj tseem zoo nkauj rau lawv, koj tseem hnav khaub ncaws tshiab, nws tseem pom muaj ib tug, muaj tug tseem yuav pom koj lub cev txiaj zam zoo nkauj thiab. Muaj tej tug tseem yuav pom koj lo lus zoo nkauj luag ntxhi rau lawv thiab. Koj ua lub siab loj loj, txhob tu siab, txhob poob siab hais tias koj tus txiv tsis hlub koj lawm, yuav tau mus noj tshuaj los yuav mus dai tuag, yuav tau muab yus pab me nyuam coj los txov zoo li tus niam hluas ntawd. Kuv qhia nej hais tias peb los ua tib neeg nyob ntiaj teb no, txawm tias peb tus txiv tsis hlub peb lawm, peb pab me nyuam tseem yog ib pab yog peb twb los yug tau lawm. Tsis hlub kav liam, muab nws nrauj muab nws tso nws mus nws, lwm tus tseem yuav los hlub koj. Txhob tau tu siab kom tag, txhob tau chim kom txaus. Rau siab ntso mus tu koj lub cev kom zoo nkauj tshaj tuaj, rau siab ntso mus npaj koj lub ntsej muag kom tshiab dua tuaj, rau siab ntso mus noj kom txaus hnav kom txaus, muaj dab tsi zoo noj los noj kom txaus, muaj cev twg zoo hnav hnav kom txhua. Peb txhob tau muab peb txoj sia coj los txov. Yog tias thaum twg nws txaus siab mus yuav ib tug lawm, nws yeej yuav, yog koj tsis xav yuav zoo li yus tus txiv tsev, nws ua tsis txaus siab rau yus lawm, nws hais tias nrauj los koj yuav muab nws nrauj kiag. Nws mus kom raws nws lub siab xav, koj nyob kom raws li koj lub siab ntshaw. Es koj txhob xav hais tias ntuj, hnub no kuv tus txiv tsev zoo nraug npaum li no, nws cia li mus kiag es nws cia li muab kuv tso pov tseg es tu kuv siab ua luaj li. Sim neej no ntshe kuv yuav mus nrhiav tsis tau ib tug zoo li kuv tus me txiv tsev lawm os no yog. Qhov ntawm no nej xav yuam kev lawm os tsoom phooj ywg sawv daws. Nej xav tau yuam kev lawm, nej xav tau tsis yog lawm, nej xav tau nej ua tug swb lawm. Peb ua neeg nyob no peb txhob ua tug swb, peb txhob ua tug neeg tsim peb tus txiv thiab. Yog thaum koj tsis txaus siab yuav kuv lawm, kuv tsis txaus siab yuav koj lawm, koj txawm hlub hlub koj tus txiv, noj koj cev ntshis rau hnav koj cev ntshis, nws tsis pub nws ua qhov hnyav, nws tawm ib lub hws koj twb hlub nws kiag lawm. Qhov ntawm no koj hlub yuam kev lawm na, koj hlub yuam kev ib tug neeg lawm. Ces koj yuav tig rov qab los hlub koj tus kheej, tsam ntsis koj tawm hws, tsam ntsis koj tsis tau txaus coj los rau koj noj, tsis tau zoo noj, tsam koj tsis tau zoo hnav xwb. Yog qhov tseem ceeb tshaj dua. Yog hais tias nws tsis hlub koj lawm, kav liam yus muab yus tus kheej saib loj, saib hlob, saib kom txaus. Yus muab yus cov me nyuam saib kom loj, saib kom txaus, tu kom zoo. Yus cov tej me nyuam yuav yog ib tug me nyuam yog yus li ces yus yuav zoo siab tshaj plaws li na.